Pwa. Tail mo leng. Guest house. I think this they found their way. I think this they found their way. Around 2 2 7 2 8. Yeah, of recent there. En calo gudonyo gene pa day. No, going after pa day. Around 7. You know, bim pianda pa day. Nuti anda kotide. Oh, kwanya ki kir gumo chwalo ki timo. Before poko pa day. Practical, anyway. Okay, thank you. Ano calo ribbe loyo nyom. Idonyana pur yo kane. Ba.